Embaixadór Timor-Leste ba Tailándia, Francisco Cepeda, rona instrusaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, antes hala'o misaun iha Tailándia. Bainhira remata hala'o enkontru, Embaixadór Timor-Leste ba Tailándia, Francisco Cepeda, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Segunda ne'e hateten, ohin nia mai kumprimenta no rona hanoin ruma husi Prezidente, antes hala'o misaun iha Tailándia nu'udar embaixadór. Ohin, bainhira embaixadór ida atu sai ona ba liur, sempre Primeiru Estadu mai kumprimenta Prezidente, i depois rona Prezidente, rekomendasaun saida mak Prezidente atu fó ba embaixadór, antes de nia atu bá hala'o nia misaun iha liur. Tanba ne'e mak ohin, ha'u hasoru Señór Prezidente atu kumprimenta nia, ao mesmo tempo despede nia, molok atu bá Tailándia, i husu nia hanoin, nia rekomendasaun ruma kona-ba Timor relasaun ho Tailándia, i hanusá mak embaixadór bá para atu halo metin liután. Nia dehan ohin mai hasoru Prezidente Repúblika nia hanoin liga ho kooperasaun Timor-Leste. Nia hateten ohin mai husu Prezidente Repúblika nia hanoin liga ho kooperasaun Timor-Leste ho Tailándia, no saida mak sei kontinua servisu iha futuru entre nasaun rua ne'e. Tuir observasaun ne'ebé mak STL hetan, iha loron 15 fulan Outubru, Prezidente Repúblika fó pose ba Francisco Cepeda nu'udar Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Timor-Leste ba Reinu Tailándia. Emerenciana Pinto, STL News.